Kedamtang aningkan Central Selection Board mate Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Junior Assistant lapen Computer Operator avoreng avarsai kapeklang pon do. Lasi pini abang labangso aputhak neli nanglitum aphan exam center mate notification, exam notification aputhak si labangso video along nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Exam ketok nangji adim lapen a-time apor lapen a-date lahai hui nanglitum labangso video arlo along thek pon long ikpo. Lasi labangso video nanglitum kecheng pen kejut an lang pon iknon lapen labangso YouTube channel sitame nanglitum subscribe ik-e lang pute subscribe iknon. Lapen adunghet bell arjan theklong ik hadak sitame nanglitum ber pon ik den non. Tangte non labangso exam notification aputhak le pathek pen chethan pon lonang lapen lang pon lonang. Lapen labangso avoreng avarsai aputhak neli kedamtang 7 July malom 2022 aningkan neli than pachini pon ik-etlo lapen upload pon ik-etlo. Lapen labangso avoreng avarsai labang ke kadokave pen dak 10 an post vacancies abang pi ponlo. Eight labang ke Junior Assistant lapen three nos abang Computer Operator aphan dak paklang pon do. Kapeklang pon labang ke Executive Engineering PWD Baithalangso Territorial Building, Hamren, West Karbi Anglong pensi paklanglo mate Karbi Anglong Autonomous Council Diphu ahin pensi paklang pon iklo. Lapen non abang ke labangso written examination notice abang dak paklang pon iklo. Lasi labangso examination notice alo along kopipi asonsi tok pon ma labangso aputhak pini nanglitum aphan labangso video along nangthan pachini pon ikpo. Video chengche aphrang aphrang nanglitum labangso YouTube channel along nangkahumri milang pule kachinghon pen subscribe iknon. Latest update kelongverji aphan adunghet bell arjan theklong ik hadak sitame nanglitum ber pon ik den non. Tangte non pangcheng pon lonang, aphrangsi nanglitum dak thek pon long ikpo date lapen name of the post, examination center lapen total number candidates along with roll number labangso aputhak neli nangthan pachini pon ikpo. Lapen aphrangsi lang pon lonang, dak date and time labang ke 17 December 2023, 9 AM pen 12 noon ansi Junior Assistant a-post aphan abang ke exam abang en ponpo lapen exam center labang ke Government Boys Higher Secondary School lapen dak candidate labang ke 1 pen chenglok 850 a-candidate atum dak lo tok, Government Boys Higher Secondary School along lo tok ponpo. Lapen puthot Government Girls High School la along abang ke 851 pen chenglok 1100 an labang ke Government Girls High School along lo. Lapen Chandra Singh High School along sitame dak 1101 pen 1332 roll number atum abang ke Chandra Singh High School alongsi tokdam ik nangpo labangso exam labang ke Junior Assistant a-post aphan abang. Lapen 23 December 2023, 9 AM pen 12 AM labang ke Computer Operator atum lo lapen a-post amen abang lason lo, Computer Operator. Ketokdam nangji labang ke Government Boys Higher Secondary School lapen roll number labang ke 1 pen 379 an roll number atumsi labangso school along abang ke tokdam nang ikpo. Lasi puthot neli nangpachini pon thu iklo Junior Assistant a-post aphan abang ke a-date labang ke 17 December 2023 lapen apor abang 9 AM to 12 noon lapen exam center labang ke Government Boys High HS School lapen Government Girls High School along lo lapen Chandra Singh High School along la along thom lo. Roll number labang ke 1 pen 850 labang ke Government Boys High School alongsi tok nangpo lapen 851 pen chenglok 1100 labang ke Government Girls High School along lo lapen 101 pen chenglok 1328 labang ke Chandra Singh High School alongsi tokdam ik nangpo. Lapen Computer Operator aphan abang ke a-date labang ke 23 December 2023 apor 9 AM pen 12 noon lapen ketokdam nangji adim Government Boys High School lapen roll number labang ke 1 pen chenglok 379 an abangphu mate abangpi atum tokdam ik nangpo lapen the eligible candidates are hereby informed to attend said written exam as per schedule venue, date and time. The candidate will have bring original admit card to be issued on 10 December. Lasi 10 December arni pensi labangso admit card abang dak ronpo lapen chingthum dam ik nangpo lapen the list of candidates are appear appearing written test examination will be made available notice board about the mentioned exam center date lapen notice board along damlo pule thekdam long-ikpo, kedam nangji labangke Central Selection Board, Karbi Anglong Autonomous Council, Diphu. Lasi labangso avoreng avarsai aphan kejokdun an abangphu abangphi atum labangke nanglitum chini-ikpo, nanglitum la exam center lapen a date a time ba nanglitum chini-ikpo. Lapen labangso video ko-an ma share un, nanglitum share-iknon, Karbi Anglong arat sitame pachini-ik nang lapen palang-ik nang. Lapen lason son a video kelang longverji aphan nanglitum labangso YouTube channel abangke nanglitum subscribe-iknon. Lasi pini laso information nangkevanpi abang neli ahin pen abang la-an chotlo, lasi puthot penap kaprek abirta mate kaprek a video neli nangvanpithu-ikpo, laso le chetong nangtang, dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your